Biyag Di Tao. Hello manen, kada kayo amin. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti amin, makablaawan pa ni Abigail Castelo dita Hong Kong, Elena Uligo dita Balawan La Union, kan Gabay Josephine dita Tarlac. Kaya titayin tayo nga rudendenggan ti episode 360. Dito'y drama tayo. Biyag Di Tao. Anak, nasaysaya at latamot nurumor ka dito'y silid mo. Madino kanayon kalatan nga agkulkulong anak ko. Kitaam, uray kala pumuspusyawan, tadi ka ngamin rumrumwal. Apay, pampanunutom ka di pay laang ni Carl. Ay, awanan iti panunot ko day siya alalaki nanang. Kan may saan nga iso ti pampanunutak? Kasla kayat ko lati agaliwaksay. Umadayo akpay laang. Sika anak ko, noan niya ti ammo mapagsayaatan. Sana bale, ta-online mo ti trabaho. Di kalapdan, taamok akabailamon ti bakim. Aramidem noan niya ti pakalagan ang tirik naman ako. Agyaman nakitiki naman nakaawat yun nanang. Ngam, damag ko nga agkasar ka nun ni Carl. Uy nanang. Ay, nalapit talaga nabirukan ng ti babae akap-kap na kan na. Naklon kumatkit din asa na siyak ti babae para kan kwa na. Tano siyak man bilang. Saan ko maanatuukan amang ururay kanyak? Ala anak ko. Talaga siguro asaan ada kayo tinaikari para ititunggal maysa. Kita no anya da ito'y nakasobre nga nyawat ti kaaruba anak ko. Para ken kakanumo da ito'y. Gaputawan makita da tao dito'y balay, imbati da kanu di ta kaaruba. Ni, anya ngay da ito eh. Kita man? Ni, wedding invitation mat nanang. Asino ti agkasal? Ha? Da Carl kan tinobya na nanang. Ay, no siyak lamay sa. Nasaysaya at siguro no di kan dumaray iti kalaysada anak ko. Amangan no ad-adda masakitan ka. Iso nga ro da pampanunutak kumati umadayo pay laang. Sakbay adumteng ti kalaysada nanang. Ngam, jakmat kayat nga ibagada ajak pay naka-move on. Kat, apay, naka-move on kan ay talaga anak ko. Naklon kung tigasat ko ka ni Carl nanang. Tijak lama ikari kat no kabailak pay nga tatagtalak manan iti sabali alalaki. Agyaman na, tadimaray ka iti kasarmikin ni Carl, Vina. Kunakit di ano, di ka makadaray. Kinapod no na, kayat ka ngamin ama-am-am mo. Kasta ka di. Napintas dito ang babae. Iso siguro na in love ni Carl kan ko na. Apay akaslawan mo't mariknak agura kan ko na. Nalagaan mo't tiriknak iti dito ang babae. Oh my God, ijay sangot ti pagtugawam. Ay, kwa, oray saanan. Dito yaklatan likod nga agtugaw. Diyak ngamin kayat nga adama ko na dagiti makaamam mo kada kami ka ni Carl. No apay nga adak dito eh. Amangan kit din no atapan da nga umayak mangriribok. Ha? Ay, sige nga Rod, panawan ka pa'y nga Rod dito eh. Kunak ajak agsangit. Ngamjak matlat na magawidan tirik na kabayatan ti panang buyak iti kalay sa na Jeren kan Carl. Tinasaya at agawid ako na. Jak kabailanan ti kastya marikrik na. Excuse me, miss, ato iti tissue. Amangan ko sa pula. No thanks. Sige, panawan ka na.
Mabitlaan, miss. Okay ka kadilaan? Wen. Sige tagawid akon. Mabalin ka din nga urayan tabit amalpas ti kasar. Tay tulod ka nga gawid. Ayon gayam. Siyak ni Jetro. Kapsat ko tinobya. Ni Jeren. Kasingin ko. Anya? Saan dang agkaingingas? Ngam, nataar da ito alalaki. Natangos ti agong na. Ay, sige, mapanakon. Miss, mabitlaan. Nas ka na makapanawa kadagos dito eh. Saan arum ba nga mamamunak da ito alalaki? Unay matapan na kairan-rananan. Nagado ti mabalin ko ang mamam mo. Ngam jay pa'y kabsat ti babae anang isukatan ni Carl kanyak. Si Kavina, at da ilimlimad mo kanya-kanya. Sino tayo gwapo ang lalaki ang naggapo dito? Sino ang lalaki? Katno si Kapila ang tibisita kita nga aldaw. Kaya't no da nadanunak ako, siya dita paraangan nyo itay. Pasaray kumita mo't dito'y balayo di driver. Kung nakaroon no naggapo dito'y dayjay. Ha? Anyat lang ana. Diyak matan na irupahan na imbag. Ay, sa nga ili siguro ti kaaruba ah. Ngumapay. Bawal ka di ba'y laeng? No, da sumarong karkeng ka? Nagkasaran ta ex mo. Lipate mo dayjay. Kung nakmat ngamin ken ka, ano di mo kaya ti Pinoy, itry mo met ti afam. Nagtalna ka man Mario. Awan pa iti panunot ko dayta. Ngam numadan kay ti gundaway, padasa met sayang met day matres mo, nagkuribat-bat laang. Anya? Sika talaga. Apay, naggapuam Jetro. Manipod nagawid ka naggapoy kay Dubai. Di ka matan makaid na dito'y balay. Di talaheng. Ang dala sinarong kara. Apay ang dasawam. Diyak mat makitkita tunggal at dahak dito'y balay. Ay na amumat a super busy ni bayaw mo. Adoon ay ti pakakumikuman na iti trabaho na. Ayun. Among ka di dayto'y ababae. Kita. Anyan? Pasigmat nga stolen shot dagito'y aladawan. Awan ka diti nasaysaya at apan nakaala na. Naghatapot ngamin. Ultimo nagan na. Diyak na amuan. Ngam amu kunti ayan ti balay da. Sinarong ka Ramon? Sanpay. Nagtali na edak lang iti kalsada. Maguray ka. Kasla mabigbig ko daytoy Juan, iso daytoy. Sino Jeren? Ni Vina dayta. Tay ex-girlfriend ni Carl. Anya? Si kakadi tinangawis ken kwa na iti mismo akasaryo ken ni Carl? Wano ni Carl tinangawis? Siya, Jetro. Masiguradong nga taan na kamubunin? Kasla okay lang matkan kwa na ti amin. Tamayat matijar na idiinasit ka. Nga ta, Jeren? Kaslamas siya nakpay ti dayjay babae. Diyak amu ti sawa. Naimbag nga oras mo, miss. Sika. Anyat masapul mo. Kahit ka kumasarong karan, Sige. Sumrat ka. thank you. Ala, agtugaw ka. Agyaman akmanan. Diya ka muna niya tigagaram. Ngam pasensyakan. Itapay laang. Ununaan kan. Diya kaya tamang namnama ka kanyak. Amumot siguro na asino akitibiyag ni Carl idi. Nga asawa itanti kabsat mo. Diya kaya ta pumaot pa iti panagamamuta. Umdasan da ito'y. Iso pasensyakan. Nga mabalin mo ti pumanaw. Anya? Sapay la kumata maawatan nak. Diyak kaya tilumda ang manangapukan ayat. Umdasan tay na minsan apan nakapasakit ko. Iso pumanaw ka kuman.
Baliwak tong harap ti sumarungkar. Ket sapay la ko ma. Tayo ti sumaruno nga isa sa rungkar ko. Ikanak matin iti gundaway ang makisaritay tinapaot ken ka. Kunakon ket. Isuday jay tay lalaki ang nakitak idi nga umararubayan. Malasin ko tay kutsena. Jak mutlapagan ano dayjay. No bilang anda plano ng agaram kanyak. Awan namnaman na. Makapauma pa'y kit din ti makirelasyon na daduma. Aday ta ka manan ako nak. Bitter ka manan. Iraman mo manan ti amin na lalakin. Kung namat lang nakabasol amin ang lalaki kan. Ay, basta. Akat anyat gagaram. Umarta man kit di. Awan nga min kadwak. Inta agpasalon. Ilibre ka. Nagsayaatan? Nakakutakan sakit di Launay sayang laeng. Tadyak na abutan ni Mr. Pogi. Kadwata ko maarumwa. Ngam, amom ka di akabsat ni Jeren day ja Jetro? Sino nga Jeren? Tay asawa ni Carl. Oh? Really? Una yan ang panakiraranan na. So what? Sumpatang kid din Ipakita man ka-move on kan. Binastad ko pa yan Anya? Ay, sama palin Bawyam. Ay nasaanan. Itanya kumaga po. Kanpat siya kasaanan nga agsubli day jay. Adak man nana. Naimbag nga oras yo. Si kamot gayam barok, umunag ka. Agyaman ak nana. Aywan, awatan nyo dito basita sagot ko kada kayo. Agyaman barok. Aguray ka, ayabak ni Vina. No busy ni Vina, uray saan yun nga yaban nana. Di magasak laeng ta kumusta ko ma. Barok. Paspasin siya ang kumalatan tay anak ko. Nasingpet ni Vina nga anak ko. Napasakitan lang amin, iso akas jay. Kas lakagura na amin alalaki. Mauwatak nana, di kayo danag. Ada nag-message request kanya. Sino nga tada ito? I-open ko man. Mabalin ti makigayem. Siyak ni Jetro. Sikat ay gayem ni Vina. Saan? Ala, tayo gar-arong kini Vina da ito Replya ka dagos. Sure, kunak. Anday ta, naisend kon. Ala, umawagan. Hello? Hello? Kumusta? Siya ka ni Jetro. Amok agayim na kanibina. Tasikat ka na yun ang makikita kakadkaduan ng kadagiti ipupos na aladawan na iti Facebook. Ay, when? Siya nga rod. Mabaling ka diti makisinaraken ka? Sure. Sa dino ti kahit mapagsarakan ta. Iba ka man dagos. Ay na, kaslalang adda ka dit kong artista. Nagwapo ka gayong magpaiso Jetro. Ay na, naggasot ni Vina. San mo Mario? Ay na, Mars, latan ko ng kanyak Jetro. Oo na, Mars. Ay, sigurado saan nga mo ni Vina ti panagkita ta Jetro. Wano, imbagam? San pa'y? Ngam awan mo daga sa panggap ko. Kahit ko kumaamaam mo anay bagyagayim mo. Ngam sana kamay ka ni Tigundaway. Ha? Talaga ka di ako sunadam gayim ko? Wan mas, panagkunam ka di katawa na talaga tinamnama kain ko na? Di ka mapukawan ni tinamnama. Adayuan nagugwapo ka nga amang ang te ex na anang gulib kain ko na. Ngam damag ko, bayaw mo sa kano ti ex na. Put nun day Mars. Okay. Ngam di ka mapukawan ni tinamnama ko nakmanen.
tulungan ka. Ay na, siya ti masayangan no paluspusan na kapay lang ti kayem ko. Anyat aramiden ta dito restaurant. Ay na, kat mangan Anya ka kadi. Amumet nga pangalan to enta. Amok ngam itay pala nakatugaw ta dito eh. Di ka matla agurderan iti kananta. Kat aguray ka ngamin Ay, atay tagaya man. Ha? Ni Jetro mati sumungan. Kat anda pa'y igam na asabong. Sige, Vina. Panawan ka pa iwan. Enjoy your date. Don't worry. Nasingpat ni Jetro. Hoy, bakla! Dinak panawan! Mario! Ay, nagloko na. Vina, please. Ikan na kumawat iti kundaway ang makisinlingad ka. Pangasim. Di ka ka di mabain, Jetro. Datan tikit kita ang dagiti tattao. Di na karupanawan. Awanda ka sa panggap ko ka. Mangantalaang met. Kat kinutsabang pa ni bakla. Day talaang tamo ka pamusbusan. Nagatap ka ngamin. Aywan. Sabong para ka. Idisumlat taditan. Aday ton the waiter. Iyag na nagiti in order ko taroon. Agyaman na ka. Tasaan na ka pinagkatkatan ita. Nakaragrag sa akak. Ala, mangantaro din. Tapno makaawid tamatan. Ulitek, Jetro. No agaram ka kanyak. Bastad ka na dagos. Vina, Agpapada kayo matla nga lalaki. Amok tumot lang nga aramidam tumot ti kasi tinaramid ti ex ko. di ka kumamutag sa uwi ti kasta, Vina. Saan kami ngagpapada lalaki? Saan nga amin kas iti ex mo? Napudno ti panagayat ko ka. Basta lipato mo day tarik nam kanyak, Jetro. Sorry at talaga. Ayan, dinalaing asawam, Jeren. Ha? Api ni Carl. Kan api ang nabartak ka. Basol dya sawam. No, apa akas jeti ex na ita. Gabuti panang pasakit na kin ni Vina. Kaguramat ni Vina ti amin na lalaki. Kat karamanak ditan. Ha? Agayatak kin ni Vina. Gamday tatagbalbalin na to bang. Awalan panagtalag na iti lalaki. Gapo iti asawam. Tinasaya at ingka maturo. Parwaram ta asawam ko na! Kag ko makasalita! Apay ka di bayaw? Anyat problema? Agdamag ka pa'y langat! Jetro! Anya ka kadi! Apay adinanog mo ti asawa! Kasta tirumbanggan ko na. Sige! Lumaban ka bayaw! Lumaban ka! Vina, anak ko. Ni Carl ka di tayo nagkapo dito'y balay. Di ka pampanaw na alukan. Ay, uwananang. Apay nga may dito'y. Imay nagkid daw iti pamakawan. Ne, apay nga italaang. Idi pa'y kumaa. Ay, uwan nga rod Ngambayan yon. Tinapatag. Nakapagkid daw lat ta iti pamakawan. At least, limag-anan ti barukong ko. Ngam apay nga itadamot black ay na. Jakon dinamag no nakaalaan na iti dayjay nanang. Ngam may salang ti may bagak. Gunggunana. Ah, Hello, Jeren? Nakawag ka mat? Vina, please. Si ka na ang tiamok ang makatulong kanya. Ha? Apay ka di. Mabalin ka di ang si kati makisalita iti kapsat ko. Asar dengan na kuman asid-sideran ni Carl. Dinisuan na pa eh. Kadyak kaya't ama ulit pa'y dayjay. Masikugak pa yan. Kadyak kumakayat ti ma-stress. Amo kasi ka na ang tidenggan ni Jetro.
Ay, excuse me ha. Lobat gaya man ti cellphone ko. Sige, bye. Apay asyak ti pagkidawan na ititulong. Anya ko matibibiyang ko dita. Nga, apay akinabil ni Jetro ni Carl. Iti anya agapo. Ay, tinasaya at awagak man ni Jetro. Ibagak man nga kita kami. Apay nga raramidam ka ni Carl ti kasya Jetro. Panunutam kumamat ti kabsat mo. Masikog. Isu ti adda masaksakitan iti kasta nga raramidam. Kahit kulaang na ikan iti pagnakman da yata. Kapo iti panang dadaan na iti panagtalak mo iti lalaki. Yak man na ang mandaan mo iti kundaway ang makastrak di tapusom. Ay ayatan ka, Vina. Jak maklon aga po iti naramid da yakar. May ramraman ak agurguraam. Jetro? Di mo kati marik na. Kurang kanipay amin nga naramid ko. Tapno mayat naklaang, Vina. Kwa, sa anak pa'y anak kasagana. Kabailak mataguray. Uray aguray ak iti mabayag. Basta ikan na kiti namnama. Agyaman nak, Vina. Kinunakmat ka si kalaang tidenggan ti kapsat ko. Ita, mas natalinayan ti panunot ko. Kat agyaman nak, kano pa'y naladawin ti panagkidaw ko kan ka iti pamakawan. Agpakawanak lata, gapo iti inaramid ni Carl kan ka. Napalabasan dagi chay. Di mon panunutan. Ipamaisamkit dita atensyon mo iti pamilyam. Sapay dakkel gaya man ti tiyan mo. Wan nga rod, umadanin ti panagpasnay ko. Vina, no addapan na kaikari ti kapsat ko kan ka. Pagyamanak, ngamin, talagang agayat ti kapsat ko kan ka. Patyak adi na kanto paldaangan day jay. Nagayat mo't idin ti kapsat ko. Ngam insukat da. Ngam patyak adi nanto iparik na kan ka ti sakit tinarik na na idi. Ha? No kasta? Adamat nagdalanan ni Jetro iti kalabas? Ti amok ngamin kat babaero. Natair nga miyan saan ka di? Agbagay kayon to pa eh. Jak may ladawan ti kinaragsak ko ita. Thank you, Vina. Inaklon nakmatlangan. I love you. Mabaling ka din, harakupan ka. Kahit kulayip kas tinala ko sa panagyaman ko ken ka. Sige Jetro. Oh, Vina, kamodyanan na. Agayan ayat na matlangan. Uy, karit. Jak to dadailan ti panagtalag mo kanyak. Kasta akmat kan ka Jetro. Ay ayatan kamat. Kat agyamanak, tadi ka napukawan itinamnama. Kat nakauray ka. Apay kumamapukawan na kitinamnama. Kat makikita ka dagiti matam nga damat panagayat mo kanyak. Pinanagnakam no kasano kapudno ti panagayat mo. Saan lang nga siyak? Pati ka dagiti dadakkel kan gagayam ko. Kat awan mo tanti sa pulag pay kan ka. Sika siguron ti lalaki ang naikari para kanyak. Agyaman na, Bina. Agkasarta nga ruten. O sige, sika ti matungpal, Jetro. Biyag ti tao. Ano sampay laeng daytoy tuyo ken turon abalon mo ari na anak ko. Tawan kwarta nga ipabalon mi paikan ka. Saan da pay ngamin nga inted ti bayad ta inlakok aturon. Anyamot day tang ipagpabalon nyo kanya ako, nanang. Kababain aka na ni eskwelaan. Sapay puro kwarta ti balon dagiti ka eskwelak. Anya nga karot anak ko. Ano sampay laeng ano anya tadda. Sana bale, tanod danto paglakwan ni nanang mo ititurom. At danton dalawan sumaw. Jak agbalunan. Agdawat ak tulangin iti gayim ko ani Feli.
Apayakas naman yung tirupam asimrak dito'y pagadalan. Masurunak ngamin kadagiti dadakkel ko, Feli. Jay turon kan tuyo ti pagpabalon da kanya kung diti eskwelaan. Kat, apay, anya ti madiijay, kat naimas mat dagijay amakan. Kababayin akanan diti pagadalan ti kasjay, Feli. Ha? Nukas na, awan balon mo ita. Awan nga ron. Ala, kat umay ka nga rod tapagudwaan ta ti balon ko akar ni ti manok. Ay, imbag ka pa eh. Ay, thank you talaga, Feli. Ano, ikanak. Apay, nagladaw ka na gawid rin na anak ko. Supay ko mati maitulong, mumit kinila ng mga agbalkot iti turon nga ilako na. At da ngamin inaramid may ijay pagadalan, tatang. Iso analadaw ka nagawin. Kasta ka di anak ko. Malangaraw, ingkag sukatan taginaw kay ti plataw. Aginawak manan. Katuan anak ko. Isulang mo taramidam no sumangpot ka. Makauma mo ti kastoy. Alaman langan. Bumangon kan rin na anak ko. Ang mga numala daw kay ti klasem. Ingka mangisa ang itikanin tayon. Anyamatan. Di kay pala nagisang mat. Ay na anak ko, maawatam kumamot atani. Isamsambot ko nga rod nga iluto da ito'y turon nga ilakok. Tapno masapa ak amapan mangisursor. Diyak nga ron na mo dagluto. Balasang ka nanak ko. Nasken asurwam meten ati agluto iti kaneng. Nagaduman na sa uyon. Wen man langan. Nimat nanang mo di aglaklako iti turon rin na. Umay ka, tasit kanta. Ay, manjak, Feli. Mabainak amaamuan dagiti classmate ta ananang ko taglakla ko iti turon. Ala ka, apay nga ibain mo. Basta umay ka dito taglamang ta. Tapno saan da ta makita. Saan anasaya at nga ibain mo ti dadakkel mo, Rina? Rumbangkit di ko ma-proud ka kankwana. Tanagagat nga aglaklako. Umay kakit din. Ah? Mapantan iti classroom. Kanayon lata na maladaw nga gawid ti anak tateri. Ay, wan nga rod lakay. Kabut-buteng pay ita ti agpakarabi Taado ti tambay aloko di tadaldalan. Wan nga ron makapadhana ka talaga na iti arena. Apay an narabyan ka asimangpat. Naggapwam rin Kat iti pagadalan Nagpractice kami ngamin. Anyat masida. At dalinutok adinengdeng anak ko. Iso ti pangrabyan tayo. Dinangdang lang ka na yun ng tisidsidaan tayo. Ay na anak ko, anya ngay nga rod. Kat isulaang matiad na. Kan naimas da ito'y linutok. Taadalaok na amarungkay. Maalaing kaagsukatan. Tagi da sarak tamangan tayon. Hi, Rina. Asino ka? Ape nga mom tinagan ko. Nabayagan na makitkita ka lumablabas iti store. Tunggal mapan kag eskwela. Ha? Talaga abalasan ka na niya. Nakapimpintas ka pa Sige, panawan ka pa'y. Adda ka no meeting dagiti parents inton bigat. Ibagam to ka dagiti dadakkel mo. Ay, wen gaya man niya. Meeting da gaya magpaiso. Kat, apay ngay, di ka agawid. Nalpas matunti klase tayo. Jak pe agawid, Feli. Masadsadutak ngamin tanakad adumot ipaparamid tayo di balay mi. Kat, anya nga rod. Talaga akas na. Tapno makatulong tayo ka dagiti dadakkel tayo. Masadutak nga rod. Mabalin ka di nga umayak pa'y langi di balayo. Mabalin mo't. Ngam amangan nubirukan da ka. Saan? Shakti makaam mo, Feli. O sige nga rod, intan. Tapno saan ta mamalaman. Rina anak ko, narabyan ka manen. Sa dino ay nagkapwam. Napanak na ki-birthday siya yan da, Feli, nanang. Ala, numaminsan, di mon ulitan tagpakarabi ita delikado iti dalan. Ay na, kabalak ti bagik ko naklangarudan. Di mo laam mo anak ko.
Aywan, at dagaya meeting dagiti parents inton bigat iti pagadalan mi. Kasta aya. O sige nga ro, tamapanak to. Di kay man nagkawus iti kasla trapo na. Tapno sana kababay ni iti pagadalan. Di napintas ti ibado yun to. Di nginginaan na kawus. Anya nga rod ti mabalain, no awan kawas ti inam ang inginaan anak ko. Uray sana nginginaan na, basta desente. Ne, apay, mangitugot ka pala itilakom at turon iti pagadalan dari na bakit? Wen lakay, taisupay ti malakwak. Sigurado nga ado ti tao iti pagmimitingan. Uray di mo ka adwan, lapno saan ka amarigatan bakit? Wen lakay. Mangibabain na talaga dahi di ananang ko. Apay manan aya. Kasano, nangitugot pala itila ko na aturon ni di pagadalan idi meeting. Tilagbain. Anya ngay kumatidakas dita. Mayat ket ti tapno adda kwartayo. Adda itad na abalunam dito'y pagadalan. Mangibabain. Naamwandan nga aglaklako laang iti turon ti inak. Anyalat sa wandag iti tattaon ngay. Awan makitak adakas iti dayt na Rina. Pagsapulan ti inam dayjay. Iso adi mo sa wanti kasta. Makapasuron ngamin. Iti kasta pa nagsasaom. Kasla awan patag ti inam kan ka. Patpat gagmat ngam mabainak lang amin amamwandang aglaklako iti turon ni nanang ko. Naimbagkan ka ata ado ti kwartayo. Tapno amom, apalan ka. Tanagagat ni nanang mo. Wen ado ti kwartami. Ngam amom ka di, nga agdumati ugali dagiti inata. Ha? Ni nanang ko nagsadot. Agsel-cellphone laang igibalay tar aramidan na. Di na pa'y matulungan ni tatang ko ngagtrabaho. Anya? Wen, ngam oray kasjay. Ipatpatag ko latan ni nanang ko. Iso akabayatan asibibiyag dapay. Ipatag tayo ida. Tanarigat ti awan dadakkel na. Feli, sa dino ti ayan ni Rina, itad ko kumaday to'y turon a meriendaan nyo. Napanbiit nag-CR nana. Urayan nyo basitan. Saanan? Ibatiklatan kan kaday to'y balasang ko. Kanan nyo adwa day ta. Amangan ngamin no agungot manen no makita nak ditoy. Kan may sa, adapay ngamin papanak, balasang ko. Sige nga rod nana. Agyaman nak. Hi Rina, narabyan ka man. Awan ka diti kadwam? Ni, si Kamanan. Apay ayan awan kadwak. Awan bibiyang mo. Damdamagak lang, met na awan kadwam. Tanog may saka, itulod ka. Ha? Ay saanan? Kabalak tagawin na si Shak. Ditakan. Rina anak ko, apay, awan ka diti klasem. Aldawan, bumangon kan. Awan klase. Apay aya. No kasta nga rod, bumangon kan. Takadwaan nak amapan aglako iti turon. Masadutak. Kan adapay papanak no madamdama. Bumangon ka kiddiditan, tatulungan ti inam nga glako. Adda nga rod papanak. Anya kayo matan. Maalabay amon lakay. Siyaklatan ti mapan aglako. Ni, anyat gagaram. Apay ngay may ka dito'y balay. Umayak man agtambay dito'y balayo, Feli. Apay, awan ka diti kadwam iti balayo. Adda ngam jakayat tagyan ijay ita. Tati kayat ni nanang ko. Kadwa ka mapanagla ko iti turon. Kat masadutak. Kan kababain. Amangan no makita dakdag iti kaeskwelaan ta. Anya? Ay, unay kan. Alang nga ron. Ngam dito'y kapay ha, taituloy ko ti aglabakan agdalos. Yak pa'y masangot ti makiin misturyakan ka. Ala, naiturog mo din ni Rina dito'y tugaw. Ay, Rina, bumangon kan. Nagmayat ti maturog dito'y balayo, Feli. Awan disturbo. Wan, ngam kita am taglawlaw o. Nasipngatan. Ang mga nubirbirukan da kan ijay balayo. Ay, ala. Wan ngagpaiso.
Sige, agawid ak nga ruden. Wen, ngam kita am tidalan mo agan-anad ka tanira biin. Wen Feli, di ka mandanagan. Nairwama kun. Kan kabalak ti bagik. Lakay, madanaganak. Awan pa'y laang ti anak takot ni nasip ngeten. Ala, tarumwarak. Inaksurutan no sa dino tinapnapanan na. Wen lakay, aganad ka atan nasip ngeten. Ala, kaslad da tao amang sarsaron no kanya ka. Rina, wait lang. Nagkita tama na. Kanayon, ti panagranata. Si Kamanan, apay asursurutan na. Nabayagan na kayat ka nga itulon. Ngamtimot niyo kayat. Isa sinurot ka. Kat itata dudwatan, maaramid kunti kay kayat ko kang ka. Hansan, di nakasitgan. Agriawak man itinapigsa. Uray agriyaw ka. Awan makanggen ka dito, Rina. Anya? Oh my God! Ipatanak pangasim, di nagpagaramitan ni Tidakas. Masi ka kumakanya. Kukuha kay tan, Rina. Oh my God! Tinagbaklayan! Ibaba na! Pangasim! Mapantay dyan ka sa makan. Tapno awan makakita ka tata. Mapantay. Hoy! Ipatamtam ako! Tatang! Tulungan ng tatang! Awanan ba yung nalakay? Hindi tayo! Tatang! Oh my God, anak ko. Apay, ano ta naramidam dito eh? Tatang, ibagtada kayo. Panggap na kagundawayan da Jalusyo. Anya? Oh, tawanan ba yung nalalaki? Dandani ka nga rudan, anak ko! Daytan ti bagbagami iti amamken ka. Kunami adi ka agpakpakarabi iti dalan. Ngam natangken to mga minti ulom. Anyang ay dandanikan na isagma kanak ko. Uwan nga ron, nanang. Ala, pag nakmamday ta anak ko. Amom tondo sumaruno. Di kan agpakpakarabi ewan. Uwan, nanang. Agawid akon, Feli. Mapanag ka ospital. Ha? Apa yan? Asino tina-ospital? Intaray da kano'y ospital ni nanang ko. Anya? Apay ka no? Naatake ka no, Feli. Anya? Saan na makapagnaninanang mo, anak ko? Nakakasimat ni nanang. Apay nga isupay ni nakapasamakan ti kastoy. Nagadumot ama nagdakdaka sa tattao dita. Ngam apay atipay ina ka nakasingsing patlaunay. Ikararakta, nga gimbag tumot lang ti inam, anak ko. Kumusta ngayon ni Nana Terry? Na-stroke ni nanang ko, Feli. Kat saan na makapag na. Nukas na. Saanan ang makalako ni nanang mo? Saanan Ay, kailiw ko pa yung tilako na aturon. Nagsamit ka na imas. Ay, wan nga rod, Feli. Ngam, saanan ang makalako ni nanang ko iti merienda. Kan di natan maituludan iti merienda ta. Nasapa kamot anagawid anak ko. Wan nanang, tamo ka di mo kabaalanan tagluto. Iso ang manipod dita, siya kung tagluto. Ha? Ay na, agyaman na kanak ko. Wan nanang. Nang, mabalin ka di nga isuro da ka agluto iti turon? Ha? Apay anak ko. Makapangpangan ka kadi iti turon? Kayat ko amasuro, nanang. Takayat ko mati mapanaglako na awan klase mi. Sigurado ka anak ko. Wan nanang. Ado nga minti mailiw iti lako yo aturon. Iso akayat ko mutin taglako. Kan tapno makatulong kada kayo kan ni tatang. Maragsakan ak unay iti imbagam anak ko. Agyaman ak, taam mo munti makitinulong ita kada kami iti amam. Wan nanang.
Kat pakawanandak no saan anasaya at tinararamid ko iti kalabas. No nagbalinak asadot, kan natangkan ti ulok kada kayo. Ay na, agyaman nakta nakaamiris ka matlaang an anak ko. Ala, isuro ka nga rod nga agluto iti turon, anak ko. Nasapa kamot nga nagreing anak ko. Kat awan mo ti klasyo ita. Wen tatang, masapa ak ngagluto iti turon, tay sursur ko no madamdama. Ha? Agisursuro ka iti turon? Wen tatang, tay supay ti paglakwak amay tulong ko kada kayo kaninanang. Oh, ay kat wala anak ko. Ay na, maragsa ka nak unay iti bakit kitak itaken ka. Biyag, ti tao. Sigurado ka ka din itinayta a desisyon mo, anak ko. Talaga nga agabrod kan. Laglagi pa, nariga, ti mayadayo iti pamilya. Daytoy laangan ti amok a pamuspusan. Tapno maitid ko ti kasapulan ti apo ko yun, nanang. Amo yumat. Awanan bibiyang ti ama na kada kami. Ay, maawatak matkit di anak ko. Iso asuportaran da ko maiti planok, nanang. Ikararagyo asapay la kuma. Tanaanos ti agbalin abos may ichay. Kasta mata ka na yun ti ikarkararag ko, anak ko. Di yun to kumaliwayan abagbagaan ti apo ko yo. Nangruna no natangkan ti ulo na. Wen, adamat kit din ni ading mo a Freddy a katulunga kamang bagbagakan kwa na. Agyamanak manananang. Uray kaskasano. Nalagan ti riknak nga umadayo. Taada kayo iti kabsat ko akatulungak amang bagbaga iti anak ko. Jomar anak ko, nubagbagaan da kada apong mo. Dumngag ka, Wan. Wen, amok daytan. Di ka kumaagbalin asakit ti ulo kada kwada kan angkel mo a Freddy. Wen, kulaklaro dan. Dagitibilin ko kan ka. Di mo liplipatan ha. Wen, dagulit kayo mat nanang. Wen tapno di mo malipatan. Agadal ka nasayaat. Tapno napintas to ti pagbanagam. Kaano ti flight yo aya? Inton bigatan. Okay nga rod. Di ulip-lipatan tagpawit Wen, agpaw itak adagos apaman ang maalak ti umo na aswelto. Mare, anyat pagpupungtutan ni Madam Itay. Ay, jakman amo. Sana mauawatan ti paparamid na. Sana mauawatan ti mood na. Ano santalatan Anya ngay kat isumat ti Boston. Numabalin la kumasukatan ti busan niya. No siyak, sak dito'y mare. Uray na unget. At least, pakanindata dito'y. Wen matkit di Sana kas kadagiti daddo mga amo. Nga imutan da ti trabahador da. Naku namon mare. Kat nalpasan ti imparamid na kan ka. Nalpasan Ingkay bagakan kwa na Ang mga no da pa iparamid na kan ka. Madamdaman tulatan. Napudot sapay ti ulo na. Ang mga no siyak ti pagpupudutan na. Narigatan, mare. Kumusta kayo dita, Freddy? Ading ko. Nasayat kami lata dito'y manang. Ni Jomar, adda ka di dita. Rimwarmat manan. Anya, napanan na. Kasi ti sigod At damanin iti endag iti barkada na manang. Ay sus, awagam Pagawida mon, ang mga no agbartak manen ijay. Wen manang. Inak tusukunan no madamdama. Agyaman na kading. Aywan, agpaw itak iti package dita Pilipinas. Padaanan yun to, ading ko. Dahito ti parakan ka, Jomar. Teta lang timpawit ni nanang apong. Kwarta ngay, awan impawit na. Awan kwarta nga impawit na. Sumarunon to kano. Una yan ni nanang. Nagabrod pa'y lang no kastamat lang gayam. Maawatam ka din ni nanang mo apok. Sika ti makagapo no apay anagabroad.
Anwak ngay dagita. Kat aramatim ang agiskwela. Nagpipintas tu pa dagito'y abado. Ibagay man kininanang. Ngayon tun sumaruno, kwartalatan ti pawit na. Anwak kumangay dagita luplupot, kit adumat ti badok. Ah, Kwarta ti kasapulak apong. Saan adagita? Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Mayat lata. Say-saya ato ma, tapno makagraduar ka, wan. Apay apakits lang timpawit yo. Kwarta ti kasapulak nanang. Saan kita kumkonforme? Agpaw-itak to no agsweldo kami. Asap kumamat ananang. Kasapulak on ti kwarta. Bumulod ka pa'y lakin ni uncle mo, Freddy, ang anak ko. Oo, tsak kayat. Sigurado nga abungat man day. Pangusaram man ni ti kwarta. Kunanan tumaran kanya Bay am ta i-chat kunto, wano awagak laengan. Urayak latan ti pawit yo nanang. Di yun awagan ng uncle ta sumanaon tumanan. Sige, urayim tagpaw-itak to, anak ko. api akas jay mo ti pa nagsasao di anak mo kan kamare. Kasapulan na kano ti kwarta, mare. Wen angam kasla makaungat pa'y amang ibagay ti kwarta kan ka. Kas di talaga ti panagsasao di anak ko, mare. Ay, Ipagarup na siguro ang nalaka ti trabaho ta dito'y mare. Demanding launay. Mare, Ungrateful di anak mo mare. Ay pasensya kan madingamin tirik na ka nakangag. Di nakapay kinumustan. Kwarta adagos ti bagbagana. kanayon kumat abagbagaan. Ngamkas jay namutlat na, mare. Ay, sa bagay ada talaga dagiti anak nga oray kasano ti panang bagbagam kadakwada. Natangken latta ti ulo da, mare. Anya ti plano ni manang mo nga, Freddy, anak ko. Agrin nyo nga tayo ti kontrata na ijabroad. Kastamot ti kunana, nanang. Ay, anyan. Di pa ikot agbakasyonan, di kabsat mo. Trabaho latan, tininto na rin na. Masyanak mo't nga ro di kabsat ko, nanang. Imbag man ta nalagip nakpay lang. Apay di kay nang ipawit iti kwartangay. Nalipatan naksamot tan. Ni, saan na kas na anak ko? At dala na patig anang usarak iti sweldo. Wano? Addam sa bali a pamilyayo dita. Saan ko maatila at ataw pumanak ko? Sikat ti makagapuno apay anagabroda. Ang mga nadamutan ka din nayo dita. Isungawanan maipawit yo. Di yo lang maibaga ta mabutan kayo. Saan man atila ibagbaga man ako? Tawan kinapudno dagita. Ken na minsan matla sa anak anagpawit. Pawitan dak nga rodan tanay. Naibusan ti kwartak. Nakautangak pa yan. Ala, ngampang nga asim ha, ta saan ko maabisyo ti pangigastusan. Wen, sige tanay. At dapay lakad ko ita. Basta pawitan dak tanay. Kasapulak unay ti kwarta. Jak maguston ti kas pa nagsasaw iti inam, Jomar. Apay manan ay uncle. Respetum kumamat ti inam. Nagalas ti pa nagsasaw. Kasla saan mo nga ina ti kas pa nagsasaw kenkwana? Anya ti madija ya. Iti tono ti boses mo. Madlaw nga on respeto iti inam. Nagsasaw ka, kasla sikat ti boss na. Nagdawat aklang iti kwarta. Tanaibos nga rodan ti allowance ko. Agtipid ka ngamin. Saan agapot taadda ni nanang mo yabrod? Kat agin babak ng kamatan. Inakmat da siya. San adakas nagdawat ak iti kwarta kenkwana. Wan ngam kitaam kumamit. Narigat ti trabaho ni nanang mo yabrod. Di na laang maidiritso nga ibagakan ka. Ngam iti kinapudno na. Marigrigatan ti inam iti trabaho na ijay. Awan mo ti bagbaga na marigrigatan. Di na lang maibaga. Ngam amok ti rigat ti trabaho iti abroad. Bannog, puyat, kan iliw ti kalaban ijabalasyo tao. Sige uncle, tarumarak dit. Papanamanan. Iti ayan iti barkada mapaliwawag. Agraman barkadak, iso kada kayo. Wan tasabalin tinasumok mo. Dagita mo't nabiso at tao ti pakibarbar kadaam. Jomar, agpanunot ka kuma. Panunutom ti rigat ti inam ijabrod. Kulakmanen.
Maulawak, Mare. Nene, apay manan. Masansan mo't ti panagulaw mo. Wan nga rod, Mare. Ay na, agpa-check up kan mare. Delikado dahitan. Agi na naak labiit. Sayang ti kwarta. Imbes a pagpa-check up ko, ipauit ko laangin iji Pilipinas. Ay, kasanon o dagaya mo na dagsan asakit mo. Banog ko laang daytoy, Mare. Ina na laang ti kasapulak. Sige, Mare. Agi na naak biit. Ituloy ko to ti aramida kinton madamdama. Ay, kasaritak langan ni madam. Ibaga ka maditirik nam. Tapno paginanaan na kapaylaang. Saanan? Sayang ti sweldo. Kabailak daytoy, Mare. Agi na naak labiit. Apay anagbartag ka nga, Jomar. Nabay ka ni Apong. Tinapatagakit na gawid Ay na, dita ti pangigas-gas to sa miti kwarta pagrigrigatan jay inam. Inted na nga rod kanyak, di kwarta kon. Nung makita na ka ni Uncle mo, Freddy, ay, Jack Lamon. Sigurado nga ungtan na kaday jay. Kanayon mo't nga ang tanak na hanggal. Naputo na kanayon, ti ulo na kanyak. Wanata, natangkan mo't ngamin ti ulom. Talaga gid kaguruguro na ka. Isaksakit na ka ni Uncle mo. Di na kaya tamay sagmak ka. Ay na, napatpatagpay kay din nagita barkadam ngamda kami. Awampay denggam asaw. Ali agpulong kay manan kinang kalapong. Tapno ong tanak manan ito nagawid. Hello, Nanang. Apay asaan asong bata ni Jomar ti awag ko kankwana. Ay na, adamanan na pananda kadagiti gagayem na anak ko. Anya? Ang mga numabaybayan na ti panagadal na dita, Nanang. Ada nga men kwarta ngay pawpawit mo. Numabalin, di mo sobraan ti pawit mo anak ko. Nanang, Nasukir nga men, natangkan ti ulo na. Nangruna no kadwa na dagiti barkada na. Uray ni Freddy akabsat mo ay na. Marigatan amang disiplina kankwa na. Tapasaray sumbatan namag. ano sa nyo pailaan ti anak ko, Nanang? Hindi ka madanagan. Tauray di na kami dengdenggan. Agtultuloy latta ti panang bagbagami kankwa na. Agyaman naktada kayo amang tultulong kanyak, Nanang. Pakibagayon to nga rod ni Jomar a replyan na dagiti text ko kankwana no agawid di tabalay. Kailiw kun ang makasarita ti anak ko, Nanang. Magustuhan lang una ni Madam Tilinutom anatang Linda. Wen nga rod, kasi ka naman ang tilutwak inton bigat. Ni, okay ka kadilaang Linda? Ape akasla aglaladot ka? Kalaat mat nga minasimakit ti ulok, Mare. Nini, ape nga eh. Ay na, makapadanag gamot. Di ka pumampanaw iti abay ko, Ang mga nukala at amatanim mo dawak, Mare. Agpa-check up ka nga minan, Idi pa'y lang ibagbagak nga agpa-check up ka. Mare, maulang. Ani, Mare! Ala, Jesus, natalimudawan ni Linda. Sir! Madam! Help me! O anya nga eh, nawaga mo ti pamilya mi di Pilipinas. Uwan, nalpasan, Mare. Imbagam nga ada ka dito ospital? Imbagam ti kasasaad mo? Uwan, Sigurado ka uwan, Susan. Kat kasano, agawid ka pa nga ro di Pilipinas Tapno makay na naka. Maawatan da ka mo dagiti amo ta. Saanan, Mare. Agpaimbagak dito yan. Sayang matitrabaho, nusukatandak da, Madam. Sayang tinarugyak. Saan matla kayat ni Madam ngagtrabaho ka No kasta ti kasasaad mo. Kunang amin ti doktora ka sa pulam ti ina na. Tani, ado ti rumbang nga agasam. No sa anak ngagtrabaho, awan maitid ko iti pamilya. Nang runa iti anak ko, Mare. Agad-adal pa'y laang ni Jomar. Apay nga Apong. San mo tinagpawpawit ni Nanang? Sa mula malagip ita ti inam no awan ni pawit na kwarta. Di mo pa'y sungsung batan ti awag na ka.
Irananamot ngayon ti umawag na dalakad ko. Awampay pawit na. Ay agchat ka kay di kang kuana. Kumusta ang mati kasasaan na ija abroad? Da kayo na apong. Na, talagan sa mga awan bibiyang mo iti inamon. At da klase kita apong. Awagan nyo latan. Ibagayo na ibusin talawas ko. Naliwayan na mo't ting tagpawit. No agsasao ka. Kas lapid-pidutan lang dyan namti pawpawit na kwarta. Maasi ka kumamot kan kuana. Pagrigrigatan na ti kwarta nga ipawpawit na kan ka. Adda ka di load mo, prede? Apay ka din, Nanang. Awagan man ni manang mo. Madingamin dyan na itagtagay nep ko. Adda ka no dakas na napasamak kan kuana. Ay, ang mga nanyamot ang tinapasamak kay Jacob sat mo. Tagtagahinip la day Nanang. Kun may isa, nasingpot dagiti amo ni Manang. Takas tama ti ka na rin nga ibaga kada tayo tunggal umawag. Ay basta awagan man. Kaya't ko ang makasarita Jacob sat mo. Mabit lang nga rod, Nanang. Linda, anak ko, kumusta kan nga dito abroad? Kaasi ti apo. Si Bibi agak lagtamot nanang. Apay ka di. Nay, apay akas tatabusis mo ngay. Kas lagkakapsot ka mat. Saan mat nanang? Ay, kwa. Diyak lang amin mabalin na pigsaan ti boses ko. Tamangan no agong ti bos ko. Aywan, sa anak pala ang makapawit or ulnong ti sweldo. Kaano kagayam ngay nga agawid? Diyak pa'y sigurado nanang. Ngam agawid aktulat na. Sige, agpakadak pa'y nanang tabisi kami dito'y. Umawag aktumanan no awan aramidan mi. Malanga road. Agan-anad ka kanayon dita, anak ko. Linda, agring kan. Aldawan. Linda. Ni, apay akas to tilang ato'y kumarik. Linda. Ala, saan samutan nga gangangas? Linda. Diyos ko, kasyam kumani Linda. Ispalam tibiyag na po. Ay, tinaset. Ayabak na giti amok. Hello, asino da ito eh? Siyak da ito'y Freddy. Ni manang mo asusan. Ne, Manang Susan, si kamot gayam. Kumusta? Kwa, di ka kumamakmakla, titibagak Ngam, ay na, Ha? Apay? awanan ni manang mo. Natayan. Anya? Sana pundo na itamanang. Katong kaano lay din nagsarita kami. Nabayagan na masakit ti kabsat mo dito abroad. Ngam linablabanan na ti sakit na. Ingkarigatan na lata ti nagtrabaho nga uray darikrik na. Nagsakit? Apay di na yung pagbaga masakit gayam. No kasta, inlimad na ti kasasaan na ka na kayo? Kuna naman na pinakamuan na kayo. Awan na dakdakamot na balan. Di mi amo ang nagsakit. Tatunggal umawag. Kanayon na nga ibaga na saya at ikasasaad na. Di na siguro kaya't ngagdanag kayo, Awanan ni manang ko. Nanang! Apa pinanawan na kami! Linda, anak ko. Papa, ay ngayon limad mo ti kasasaad mo. Nuham mo klakas to'y ti mapasabakan ka. Sana ko mga manugot nga gabrod ka. Anak ka! Nanang ko! Naitabo ng tinam, Jomar. Agawid tayon. Datayolat na bati diti kampusantan. Uncle, nagsakit ti barukong ko. Amok nga minasyak ti rason ti panagabrod ni nanang. Amok at tinapinta sa masakbayag ti pinampalunot na. Taura mo na di nan kapalan dagtrabaho. Inkarigatan na lata. Ayat na lamay tid na ti kasapulag. Gusto ka, Jomar. Nangato ti arapahap ti inambaragan ka.
Kat di pa ka konsensya. Pinaliwalak na kita sakripisyo, tinak. Kwarta lang ti magbagakin ko na. Ajak man la kumustahan mo ti kasasaan na. Nagsakit ti mapukawan iti na, Uncle. Jomar. Kasano ang masulitak ti nagkurangak iti na, Uncle. Kasano may paghitak ti panagbalbaliw. Wano pa nagsingsingpat kon. Nunatay matan ni nanang. Nanang ko! Ala, agrobot ka, Jomar. Taing kagin roll. Ha? Kunak manlog sardeng ako nga giskwailang kan. Tawanan ni nanang. Adda kwartang imbati, tinam. Pagatal mo kanu tayo, Jay. Kasta ti inlanad na iti surat na. Sakbayan na tayo. Kat pangasim ha. Tano adal lang. Di mo lalaw ka ni Tibisyo. Uwan, Uncle. Promise. Agbalbaliw akon. Diyak kayatan tagbisyo. Promise, Uncle. Ikarigatak ti makalpas iti panagadal ko. Kablaawan ka, apo, kay nakalpas ka niti panagadal mo. Kat nakapasa ka pa yan iti board exam mo. Uwan nga rod, Lola. Oh, diyak may ladawon ti kinaragsak ko. Congrats ka na kan. Nananay kan nga ininyero. Agyaman ak, Uncle. Agyaman ako na kada kayo, Lola. Uncle, kapwiti ka na ay nakadayo ti likudak. Nga uray awanan ni nanang. Sanda ka binaybayan. Ket panawanan. Tapno agsubadak kada kayo. Kapwiti kinasayatyo kanyak. Ay na, saan may mat nga isid-sidir dayta? Basta para kada kami, naragsak kami, tanaragpat mo tarapaap mo. Kan arapaap day dinanang mo para kan ka. Uwan nga rod, Lola. Sayang. No si bibiyag pa'y kumaninanang. Masaksyan na ko matibunga tinagbambanugan na ijabrod. Ngamimbati na tayo mat ngaminan. Nala, di ka naglitay, Jomar. Tapat siya ka naragsakan tinam iti sidong tinamarswa. Uwan, Uncle. Katagyaman ak maning kada kayo kini Lola. Ikarik nga ginggat kabaalak. Tulungan kayo. Saan kayo abaybayan? Biyang di tao. At dapay gundaway mong agbabawi, Andi. Mabalin mo pa'y asinaan tinobiam. At dan napasama kiti nagbautan mi kini Jemay, Mama. Saan pa'y mo't amasikog? Ha? Ubing ka pa'y ititawan mo a 25, anak ko. Agsapol ka pa'y ititrabahom sa kanto mga asawa. Mabuti nga, Mama. Ang mga lumaagaw da tinubyak kanyak. Napintas ni Jemay. Adu dagiti agrayo ken kuana. Oray ko manupadam a professional Jenobiam. Ngam saan mo? Undergraduate mat nga rod. Agamala, no talaga nga ay atam ni Jemay. Makamu ka nga rod. Desidido ako ng mga asawa, Mama. Kat, dumanon tayo nga rodan. Uwan, Mama. Tangay da kami ti aggastos iti kalay sa daan di kan Jemay, abalayan. Siyakmat nga rod ti mangadang, no sa dino ti pakaangayan ti kasar. Ha? Ijay balay mi ti pakaangayan ti kasar. Anya, nga mabalayan. Saan tayo da kami ti rumpon? Nalawa ti arubayan mi, kan presentable ti balay mi. Komportable dagiti umay makidaya abalayan. Ha? Kitain nyo man mat dito'y solaryo. Nagbasit ti paraangan nyo. Kan basit to'y balayo abalayan. Sana pa nakuyaw.
Ngam ibagbagak lang tiyag paiso. Iso nga ijay balay mi ti pakaangayan ti resepsyon. May remedyo na itaabalayan. Mabalin mi apalawaan ti arubayan. No diyo kayat disan lang. Di oray awan ti kalay sa mapasamak no kasta. Mama, Andi, pimanawan ni mama. sige to surutak. Ay nyamot kag. Adama gayam bas-bastos di agbalin akatugang manakaw. Ala, baybayan yun tatang. Ay, jaklay pagaraw. Nangatong gayam ti pride na. Bayan nyo, kasaritak to ni Andy, tatang. Jemay, bayan tanong niya ti kahit ni mama mapasamak. Isu ti masurot. Narigat at tubtub nga rin ni mama. Diyak kahit agumura ka data. Andy, Pasensya kan Jemay, ha? Mawatan ta ko man ni mama. Oray ita lang. Ipagpagapumla ko man kanya. sige. Makamuak to nga roden amang ilawlawag ka ni tatang. Agyamanak, Jemay. Jemay, ibagam manmet kadag iti partidom. Tasanda pa'y nga agbalkot iti karne. Tado pa'y tagsangpat asa nga ili. Ha? Adda nga min nakita ka nagbalkot itay. Partidom day jay. Di tala makaura yan. O sige, mangan kayo lang, amiga, amigos. Andy, Jemay, sabay ko ma. Tamairawan mo di kasi nga style ni mama, ha? Kas diya talaga ti pa nagsasahuna. Prangka. Gamkit din. Nasingpot man. aklunak. Talaga maikawa ak Andy. Ngam okay laan. Ipagpagapukan ka nga asawak. Ita tanalpasan ti kasaryo. Agnaud kayo dito'y balay, Jemay. Tani andi mo't lang timang tawid to iti daytoy a balay. Taiso ti buridak nga anak ko. Uwan, mama. Ipakpakaw na ako na. Jak kayat ti sadot akabalay. Kan makita mo, no kasano ti kinaurnos kan kinadalos to'y balay. Ha? Awan trabaho ti anak ko. Iso asyak ti mangpakan kada kayo. Anya nga'y, agano sa ka. Tasaan mo't anak katumpong ni Andy iti professional akas kan kwa. Agsapula kiti trabaho, mama. Tapno makatulong ak. Anya ko matrabaho ti serkam nga'y. Katulong? Dito'y kalangan balay. Tauray tangdanan kang agtrabaho. Tapno di mo mat ko na. Ha? Apay aya masapul at tangdanan kang agdalos. Aglaba ka nagluto dito'y balay. Kaya't ko ti agsapul iti trabaho, mama. Awan mo tinailepas mo. Anya ko matrabaho ti mastrakam. Di kag sayang iti oras mo. Basta siyak ti makaamoy ti kanenyo kin ni Andy ko nakmat. Suportaran kayo. Kumusta kayo ngay dito'y balay, Ipag? Nasaya at matla ka diti pan nakilangan ni mamakan ka? Uwan, ipag. Madlaw anasingpet ka, Jemay. Iso asikala ko man ti makaamo amang paspasensya kini mama. Amok ngamin ti ugali ti inami, Ipag. Naturay. Okay lang, ipag. Kabailak ti makitinunos ka ni mama. No kasta, aginaw ka, Ipag. Uwan, ipag. Agtalon a bulan. Wow! Mayat Adanton ka, anak ka. Gat, ano sanyon at agnaad dito'y balay? Tapno adakad ka doon ni mama. Mababainak nga rudan, ipag. Awan trabaho ni Andy. Awan mo trabaho. Ni mama amin tagas-gastos diti balay. Ay na, talaga akas na. Dagdag-dagak ni Andy ngagtrabaho. Napili mo diti trabaho na, ipag. Ay na, talaga akas jay day di ang kabsat ko. Napili iti trabaho. Ti kayat na nga taa, kat agbalin adagos ang manager. Di na kayat ti agrugi iti baba. Ay, uwan nga rod, ipag.
Kabayatan ti panagdan nami kanya Andy. Mamamwa akong nagiti ugali na. Nangato ti pride na. Ay, wan nga rod. Agpadadakin ni mama ahay pride. Andy, agbakasyon taman mo ti balay. Kailiw ko ni tatang. Sige. Damagag pa kin ni mama no palubusan na ta, ha? Ha? No palubusan na ta. Nasayaan. Ngam no saan? Please, santa ko mga ipilit, Jemay. Andy, saan ka kumamasaksakitan ha? Saan ka kadi ang makadesisyon na siksika? Masapol nga ikamang mo amin kan ni mama? Jemay, ni mama ti provider ta. No saan nagapukin ko na? Santa namangan. No saan nagapukin ko na? Awan balay ta. No saan nagapukin ko na? Okay. Saan kumaday ta ti pagrikyaran ta, Andy? Sige, aramidam ti kay kayat mo. Saan akon amakibiyang pay? No kayat na ti agbakasyon, di iso lang ti aghawid. Agbati ka, Andy. Sige. No, dahito ti katyo, mama. Saan mo akabisado dagiti tattao ijay lugar da? Ang mga nadamang kursunada kan ka ijay, katanya pa'y ti aramiden da kan ka. Wan, ma. Oh, adtoy, kwartam, Andy. Ingka matagatang iti kasapulam. Gumatang kay ti baro a pantalon, sapatos, kanda dumapaya kasapulam. Ha? Nagsweldo kan, mama? Wen, ingkag shopping. Igatangam tumat di asawam iti lipstick na. Tapno awan ti may bagbagana. Nagtaerting pas ngay mo anak ta, Jemay. Wen nga ron, Andy. Narigata na ka nang ipasngay ta nakaluklukmag. Kaingingas mo to'y apo ko, Kanti. Iso anatar. Kasto'y tirupam iti maladaga ka. Ah? Kasta ka di, mama? Wen, kasto'y matlati kinataer mo iti Andy. Ay, nembaglakit din, tay malakan ka to'y apo ko. Ay na, nag-cute nga ubing. Ay, nakaay-ayat launay. Ay naadin ko, sumapol kan iti trabahom. Tani, addan anak yu kini Jemay. Kasla nalipat akong tinadal ko, mana. Jak samot may applyan ti kurso nga inturpos ko. Ay na, i-apply mo ngamin kasanon no awan ni mama. Anya nga iti pangbiag mo iti pamilyam, ading ko. Saan ka kumaamang Ambot ama nang umapal ka kanya. Ha? Apalan nak, tasyak lang titultulungan ni mama. Ni, saan akas na? Panangisakitar aramida, Andy. Sa anak nga umapal, tadamat panggadan ming agasawa. Biddo ti pampanunutam, Andy. Anya kumangay ti apalakan ka. Sige, tatapay papanak. Rumuanak na lang. Anyam ti kabsat ko. Talaga adi na kayak ti paisuro. Kahit, kumusta ti pa nagsarak yu iti gaya mo? Anyat nagsaritaan yu, Jemay? Ay na, nakabakbak nangan tay siya gayam ko lakay. Kat addapay gayam resort kan restaurant nan. Kaya't nakatulungan. Agtrabaho ak kano iti restaurant na kas waitress. Anya? Agtrabaho ak, isong awawiram da anak ta, ha? Ay na, magagaran ako nagtrabaho. Di ka pa'y lamang namnama, Jemay. Tamagag pa'y matkin ni mama, ah. No umanugot ngagtrabaho ka. Bueno, saan? Anya? No agtrabaho, palubusam. Basta itad na ti sweldo na kan ka. Tapno adda paggatang yu iti gatas ti apo ko. Kasano ngay, mama? Diyak amo ti agaw awil. Di kagdanag, manang danak iti mangawawir iti apo ko. Siyak ti makam mo. Basta palubosam di asawam nga agtrabaho, tapno at damat may tulong na dito'y balay. Hello, Jemay. Kumusta kan? Kaano ka nga gawin? Saan na ka makaawid? Busy ak ngamin, Andy. Di ka laka din makalangan iti trabaho, bakit? Saan na kami ka di akailiw itanak ta? Makumikumak. Awan day off ko. Sayang ngamin ti aldaw. Imbagakmat kan kaano kayat mo.
Umay kayo iti anak ta ditoy. Ta ditoy kayo nga agnaan. Ang boarding house ko ditoy. Impakadakin ni mama. Ngam di na kami palubusan, Jemay. Okay nga ron, makamo ka. Sige tani, trabaho ako manan. Bye. Mabit lang. Hello? Andi! Oh. Tulong! Oh! Ha? Ni mama! Ang pingatan! Sika ka di ti anak ti pasyente, mister. Uwan, doktor. Kumusta ti inak? Ladingit ngam inaramid min ti amin nakabailan mi. Ngam saan mi nanay salakan. Nakardiak arrest tinam. Ha? Saan? Saan namatay ni mama, doktor? Pangasiyo, ispalin yun ni mama. Ladingitan mi, mister. Ngam awatan tayo kumandi amin. Mama! Itatawanan ni Mama. Anya ti planom, Andy. Diyak ka mo, Jemay. Diyak ka mo. Ay, may kawa kaitan. Tawanan ta advisor mo iti amin na ganwat mo. Ha? Agsubli ak iti trabahok. Tamakita kat awan plano nga agtrabaho. Iso asika ti mga awir iti anak ta. Pagawidan tan ti yaya ti anak ta. Tawan ipasweldo ta kan kuana. Sikan ti mga awir iti anak ta. Tasyak tagtrabaho. Kwa, Jemay. Kinapudno na. Agad adalak bayat ti panagtrabahok. Kat umadanin ti panagturpus ko, Andy. Anyo? Nangato tarapaap ko para iti anak ta. Iso ngagpurpur sige akamang paadal iti bagik. Kat tangay awan narapaap mo para iti pagsayatan ti pamilyata. Agaw awir ka nga ron. Tapno maipamaysak ti agtrabaho kan agiskwela. Mano ti masapol mo, Andy? 2,000 ko manod na manang. Mabait lang nga rod ta mga ala. Pasensyakan manang ha. Awan mo't ngamin ti sa baling nga asit gak, no di si kalahan. Manumot ngamin nga agpaw iti ti kwarta ni Jemay. Agad adal di asawam. Iso ang maawatam ko ma. Apay no sumapol kay ti trabahom. Tadakkel matan ti anak yo. Mabalin mon nga ibati dito'y balay. Uray taadda ti katugangak amang bantay kadakwada kadagiti anak ko. Saanin manang? Kahit kung ipamaysa ti atensyon ko itanak mi. Sa labali, ta makagraduar ton ti asawak. Makasapul to iti natalgad a pagtrabahoan nan. Anya? Apay nga itakalaan nga agaw, Jemay. At sa bala pag-awidam. Anya, unay matinti kasta pa nagsasaom, Andy. Nagalas ti pagkitkitaam kanyak. Kasano? Tunggal umawag akin ka, kanayon kang agdardaras. Kan manmanong agawid ka. Makumikumak nga ron, tao madanin ti pa nagturpus ko, Andy. Diyak pa dyan. Pagpambar mo ti panagadal mo. Gamam mo, at dalalakin. Ay, nabanuga ka nagbiyahe. Kaya't kung tagina na. Awan oras ko ang makirinikirkan ka. Tawan kinapudno dagita nga ibagbagam. Mapana ko nandi, di mo baybayan ti anak ta, ha? Awan ti pumano, Jemay. Ni, abay ngay. Kasanon ti trabaho? Di pa nagadal ko. Agsarden ka ngagtrabaho ka nagadal. Agtalinaid ka lang dito balay. Tapno mabantayan ka. Umadanin ti pa nagturpus ko, Andy. Basta di kan agsubli iya sulad ko nak. Di nakpagpungtudan eh. Nagtali na anak diti balay. Adda nga ro di pa kan mo kada kami iti anak ta. Adda kanan tayo? San ka pa ila nakaturpos iti panagadal mo? Ngam natangsit kan, Jemay. Nakarakaron tun ti tinatangsit mo no professional kan. Iso nga agsardeng kalaangan nga eskwela. Ala, di ka madanagan. Jak baybay anti anak yo, Jemay. Ken siyak ti makaam mo nga agpalawag iti kapsat ko. Ay, agyaman nakipag. Sana bali. Umadanin ti pa nagturpos ko. Basit lang nga anosan. Asino ti babae akadwam dito'y balayo, Andy? Kasanon no maamuan ti asawam tar aramidam? Awan lang arod trabaho mon, kastapay la ti aramid mo? Awan mo't lang hindi patagugin ni Jemay manang. Amok, isok-sukat na kun na jay. Iso nga isukat ko mata, tapno patas. Anyan ti kasta nagrasrason mo, Andy? Agpanunot ka man mat iti nasayaat.
Nagsingpet di asawam. Ngam pagatapam iti madi. Basta patas kamitan, manang. No kabailan nak na sukat. Kabailak may. Ha? Oh, naklaat ka nakakita kanya Andy? Oh. Di mo ninamnamati sa sangput ko? Kwa, di... Di kag saray ti dalan ko ta sumrek akon. Kwa, Amok! At dati babaim ti balay. Iso di na kaya tapas dragan. Apay, di mo kaya't ngagkita kami? Di kag danag. Saan na ka mang riribok? Awan ammo ka nagbasulak kan ka ngam no apay ngar aramidam ti kastoy kanya kanti. aklunong ngaminan nga at dalalakim. Di mo ipulagit taramid mo kanyak. Awan pamanagnag mo iti dayta nga ipagbagam. Nagsakit ti aramidam. Iso pumanaw kami ni anak ta. Itan kunti wayawayam. Ulitag, saan kayo ariribukan iti babaim? Umay kula ang alaan dagiti kagawa kan ti anak ko. Natangsit kan, taddan trabaho. Adda sigurong padam a professional anang sukatam kanyak. Sawam ti kayat masawan. Basta siyak, nadalos ti konsensyak. Tawan madingar aramidat. No kasta, nawayatan andi. Awanan ti pagbutbut nga. Tapi manawan ti asawam. Wen Grace, kitsabay ko ma. Tadi kan tumauma kanya ka. Di naktupanawan. Saan to apulos andi? Ngamin, libre ti pag naadak dito'y balay mo. Saan akon nga agabang iti pagyanak? Oo na. Isungag trabaho ka latay Jack Labon. Di ka pumpanaw ijay. Tani, awan panggadak. Wen, di ka madanagan. Ta iti din nam ti pagbaketak, andi. Agkadwa ta aginggat ingana. Kumusta ti trabaho manakaw? Nasaya at matatang, nagsweldo akon. Iso agimata nga kiti kasapulan nyo iti anak ko. Anusan nyo ti apo ko yo atan eh. Diyak mo't mabalin nga ikuyog iti ayan ti trabaho. Ay na, awan problema iti dayta. Kasing putya bukop. Iso na lakabantayan. Aywan, kumusta nga tamutan yan day? Ay, diyak amo tatang. Awanan damag ko kadakwada iti babae na. Ay, si Kangay, ang mga nuwada mo tinobyo manak ko. Awan tatang. Diyak mabalin ti makinobyo wano makiasawa manan. Ngamin, nagkalay sa kami ka ni Andy. Lukasta, agapay laka dinamnaman ande. No bilang agsubli maningking ka, anak ko. Kwarta man, Grace. Anyamatan, si kalaakan na yun ti dumawdawal iti kwarta kanya. Imbis asya kumati ikam iti kwarta. Saan? Tabaliktad mo. Kit si kang harut da trabaho na. Hay, makauma mat ti kastoy. Maturog mangan laang ti ammo nga aramidan. Dumanawat ka pa iti kwarta. Si kamat ti agtrabaho anday. Ay, masadutak. Di naktupay pagtrabaho ande, di mama. Si kang tulaki di mo tayo. Makaamu ka iti biyag mo. Manang, saan ka di ngayon imay ni Grace dito balayo? Ay na, di mon sapulin day a babae. Ta nakasarakan iti lalaki amang ikasarkan ko na. Ha? Apay, di mo pa'y nadamag aya. Kat no addan sa bali a nobyo na. Kat damag ko atulagan dan ti kalaysada. Anya, awanan ba inday di a babae? Manang lilaw gayam. Ay na, ading ko aya. No di ka agbalbaliw, talaga pagpapanawan da ka dagiti babae. Sika ti lalaki, iso asika kumatirumbang amang pakan iti asawam. Saan? Taiso damat ti mang pakan kan ka. Asino nga iti makaano si iti danam no kasta kalatan, ading ko. Agbalbaliw ka kuman. Apeng imay ka. Anyat masapul mo, Andy. No ti anak ta ti gagaram, aday jayan da tatang. Ije ti pang sarong karam kan kwa na. Naggapo ako ni JJ May. Imayak, ta umayak agkid daw iti pamakawan. Kitsapay ko ma, ta mapakawan lang. Ikarik, agbalbaliw akon. Sulnitak ti ado nagkuranga kada kayo itanak ta. At damastre ka katrabaho. Agtrabaho ako ni Timabi, Jemay.
Napinta sa damag dayta, Andy. Nasaya at unay. Awatin na ko mga roda. Taurnusin tanti amin kadata. Ipagpagapumla ko man iti anak ta. Lading itak. Ngam jakon maisubli ti sigod ariknakan ka. Gapo iti nakaro apan ng paspasakit mo kanyak iti kalabas. Iso sorry. Ngam di ka madanagan. Tanawaya kalat tamang sarungkar iti anak ta. Basta jakon kayat ti makisinubyan kan ka. Kat sapay ko ma, tamaawatam dayta. No kasta, ang trabaho kan, Andy. Awan mana. Awan na pintas apagtong palak. No jak ag trabaho. Una, nasaya at mata na panunot mo dayta. Awanin mangbiyag kan ka. Isong agtrabaho kan. Awan mana. Kat pagtrabahwam nga rod, ading ko. May sa pabrika mana. Mangrugi ako nindon bigat. Ay kat nasayaan an. Ngem, manang. Pabuludan lakman ba iti kwartam. Bayadak to nagsildoak. At ang amin papanan mi kadagiti barkadak. Asino abarkadam, dagiti padam nga artak. Ni manang mo't. Papanan nyo ay ha. Ag-outing kami manang. Ipapas kong ti ag-happy-happy. Tagtrabaho akon inton bigat. Pare, di mo bardasan ti agpatalaya. Nabartag ka ba eh? Pare, namasabat tayo atak. Tutan na! Ay na, ading ko aya. Naimbag ta saan ka nairaman kadagiti natay akakaduam. Uwan nga ron, manang. Iso na lang ta. Saan ako na makabag na. Tanader-der iti saka. Wan nga ron. Una yun ay ading ko. Sa lupa yan, nagharap ko iti biyag. Manang. Diyan ako na makatrabaho. Tayo notil akon. Ading ko. Agbabawi agitan. Ano ko mata nagtrabaho ako pa lady. Anda ko manurnong ko. No kano pa makatrabaho akon. Gusto ibutin. Tilagtong palak, marang.